Tere kõik! Rõõm on näha mitmeid osalejaid arutelul, mis tegeleb siis Euroopa demokraatliku osaluse ja kodaniku algatusega. Ja see on ju teema, mis on ühtepidi kõrgel ja kaugel, aga teistpidi peaks jõudma siis iga kodanikuni. Kindlasti on siin mitmeid küsimusi, küsimärke ja neid me hakkame siin arutama. Mina olen moderaator Leif Kalev ja siin on meil kenasti panelistid. Igaüks võib oma nime ise öelda ja kõige olulisema tausta, mis ta tahab öelda ühe nagu nimetuse. Mina olen Züleyxa Izmailova. Olen üsnagi aktiivses poliitilises tegevuses olnud valdavalt siis keskkonnateemadega alates aastast 2015 ja selle aja jooksul olen üsna palju kokku puutunud erinevate rahvaalgatustega nii kohalikul tasandil kui siis ka Euroopa kodaniku algatuse mõttes ja olen Eesti rahvaalgatuse portaali kõige esimese petitsiooni autor, mis siis oli Lendorava petitsioon, mis kogus vajalikud hääled kokku. Ja ühtlasi olin siis selle petitsiooni ja selle portaali siis nii-öelda test kasutaja, et tuli hästi palju nagu probleeme lahendada jooksvalt ja sain sealt kaudu tuttavaks ka Marja-Leena Saarega, kes just siin hetk tagasi oli ja sain päris hea kogemuse. Ja olen väga tänulik, et mind on siia täna kutsutud, sest et Euroopa kodaniku algatusega ei olegi päris pikalt otseselt kokku puudet enam olnud. Ja kuulan ka huviga, mida teised panelistid sellel teemal räägivad. Mina olen siis Karl-Hendrik Pallo. Mina töötan igapäevaselt Eesti koostöökogus ja siis mina töötan ka rahvaalgatusega nii meie sellel kohalikul tasandil kui ka riigikogu tasandil. Ja me oleme ka siis Euroopa kodaniku algatuse, kui usku selle siis üks Euroopa versiooni saadikud Eestis. Et siis see on see roll, mida ma täna ka siin esindan. Ahoi kõigile, mina olen Kaarel Taimla, töötan igapäevaselt Eesti Noorteühenduste Liidus ja eesmärk oleks siis ikkagi see, et noored oleksid rohkem kaasatud nii Eestis kui ka välismaal. Eks selles kõiges saa rohkem rääkida ja võib öelda ka, et mõnevõrra poliitika huviline. Eks moderaator Leif Kalev on ka selles saanud suure osa mängida, sest et politoloogia magister sai just suuresti tema käe all nii-öelda ära tehtud. Nii et jah, ma arvan, et kaks teemat käivad üsna hästi isegi oma vahel koos. Tervist, mina olen Joanna Kurvits. Töötan TD sihtasutuse all tegutsevas demokraatikeskuses. Ja minu ilmselt põhilisem roll praegu on see, et järgmisel aastal korraldan siis Tartu 2024 raames üle-euroopalist arvamusfestivali, mis toob siis üle-euroopalise arutellu noored ja nooremeelsed üle 20 Euroopa linnast ja väga paljud need teemad, mille üle me arutleme ja miks me seda festivali tahame teha, on need samad teemad, milles me nüüd hakkame arutlema. Ja meil on kavas ka teisi osalejaid kutsuda arutama. Meil tuleb mitu sisendiandmiskohta, kus siis saab oma mõtteid pakkuda. Aga hakatuseks küsime siis panelistidelt, mis on teie meelest Euroopa Liidu kui demokraatliku süsteemi põhiväljakutsed, kui me vaatame niivisi 10 aasta perspektiivis. Kas kõik on hästi, midagi vajab tähelepanu, mis see võiks olla, mis vajab tähelepanu. Ja hakkame veel kord siit poolt. No, see on kohe väga keeruline küsimus, aga kui nüüd mõelda sellele, et mis need väljakutsed võiksid olla, no, näiteks Eesti vaatest, siis ma võiks öelda, et Eesti vaatest on
meie mure võib olla see, et me oleme nii väiksed võrreldes teistega. Et kui meie enda kodanikud siit Eestist algatusi loovad Euroopa tasandil, siis on neid lävendeid, nõutud lävendeid päris keeruline saavutada. Mul on selline tunne, et meil võib-olla oleks vaja teha rohkem koostööd teiste väikeste riikidega, et enda teemasid rohkem esile tõsta ja neile tähelepanu pöörata. No, ja muidugi ka tänane olukord Ukrainas, et siin me näeme päris hästi, kuidas Eesti on olnud nagu väike riik, kes on päris pikalt tegelikult hoiatanud teisi. Et Venema on probleem, julgeoleku probleem igas mõttes. Et kuidas edasi minna ja kuidas integreerida Ukrainat Euroopasse. Et seal on ka päris palju demokraatia küsimusi, millega ma arvan, et Eesti hakkab päris tihedalt tegelema. Et ma arvan, et need on ka ühed väljakutsed ja noh, loomulikult kliimaküsimused, et kuidas teha siingi Eesti hääl kõlavaks, kuigi meil veel Eesti riigi sees ei ole päris seda aru saama, et mis need väljakutsed ja mis need suunad on, kuhu me liikuma peaksime. Et ma arvan, et see on päris keeruline. Siit tuli kolm väljakutset ja see ongi võib-olla hea niisugune piir ka, et neid nimekirja saaks pikaks teha, aga jah, top kolm või siis natuke vähem. Et läheme siit edasi, Karl-Hendrik, palun. Ja minu jaoks nagu võib-olla on see poliitilise legitiimse küsimus on oluline just nagu Euroopa kodanikualgatuse perspektiivist ka, et kui publikust kes seda nagu tausta nii hästi ei tea, et siis Euroopa kodanikualgatuse mõte, see on üsna sarnane sellele, mis meil on rahvaalgatuse eena, lihtsalt lavendan 1 miljon ja lisaks sellele sul on vaja, et need algatajad oleks 7 Euroopa Liidu riigist ja et saaks siis vajaliku, ütleme, protsendi kättega siis 7 erinevast Euroopa Liidu riigist, aga kokku on siis 1 miljon algirja vaja. Ja üks mõte selle taga, vähemalt nii nagu mina olen seda tõlgendanud või aru olen saanud, ongi see, et just kui Euroopa teemad üldiselt tunduvad meie jaoks hästi kauged, Euroopa poliitika on ka kuskil hästi kaugel, et siis see on just kui üks viis, kuidas anda see võimalus võib-olla teha need esimesed sammud, et muuta midagi Euroopa Liidu tasandil siis või üldse, et ennast viia kurssi, mis seal nii-öelda halvasti on ja siis hakata nagu lahendusi välja töötama oma ja leida nagu mõttekaaslasi üle Euroopa. Et mina olen aru saanud, et see on mõeldud just üks nagu ühelt poolt kodaniku hariduse, aga teiselt poolt, et tegitada sellist kõrgemaks ajada seda legitiimsust või näidata, et näete, et tegelikult see, mis Euroopas toimub, on üsnagi hästi läbi nähtav ja te võite nagu sellest mingil määral osa alla. Paneks võib-olla alguses selle asja paika, et mulle tegelikult Euroopa Liit väga meeldib. Lähen välja, ei pea ID-kaarti kaasa võtma või siis kui teen välismaal kõne Euroopa Liidus, ma ei pea muretsema, et järgmine kuu tuleb 50 eurine arve. Et selles mõttes kõik on väga positiivne. Aga nüüd minnes nagu selle juurde, kus ma mängin natukene seda teistpidist vaadet, et populist ei ole, aga ometi tundub, et föderaliseerumine või selline, kuidas ma ütlen, eliitriigi tekkimine ja omavahel siis nende ülesannete nagu jaotus, kes kellele mida tundub olevat nagu kõige suurem väljakutse, sellepärast, et aru saadavalt, kui sa hakkad midagi tegema, siis paratamatult see nii-öelda võimukese ikkagi ühe koha peale kuskil tekib ja siis tavainimesel ei ole ei huvi aru saama või isegi võib-olla tahtmist aru saada, et mis seal pärast toimub, aga lõpuks on küll see, et kõik on halesti ja valesti ja ma ei tea, miks kuskilt nagu midagi üldse sellisel kujul tuleb, eks. Et noh, paratamatult tekib selline tunne, et keegi teine saab kuskil paremini, keegi otsustab meie eest ära, asjad on nagu nii halvasti, et noh, võib-olla kõige suurem probleem ongi see, et see tava inimesele jõua päris hästi vist kohale, et mis on nagu need positiivsed pooled,
Kuigi noh, alati me kõigile meeldib öelda, et see suveräänsuse kaotamine on see kõige hullem asi, eks, aga noh, ma päris täpselt nii ei arva. Ma kohe jätkan siit selle sama mõttega, et ja haakudes ka Žuleiha ja Karliga, siis meie maailm muutub keerulisemaks ja need väljakutsed, mis meie ees on, need on keerulisemad ja isegi enam kliimamuutuste, sõja, majandusliku ebastabiilsuse kõikide nende suurte väljakutsete vaates üks riik, eriti Eesti, täpselt me ei saa midagi väga suures plaanis teha. Ja siin ongi see põhiline nii-öelda väärtus tegelikult Euroopa Liidul, et me saame võtta piisavalt palju piisavalt suure majanduse ja mõjuga riike kokku ja midagi no, ühiselt ette võtta ja tihti see on nii-öelda ka kõige lihtsam süsteem, kus on võimalik neid otsuseid ka mitme riigi vahel ellu viia. Et kui me nii-öelda probleemid maailmas vajavad neid süsteemseid lahendusi, riikide üleseid lahendusi, siis ja et me teame, et aina rohkem neid olulisi otsuseid ja väga valulisi otsuseid tulevad Euroopa Liidust. Aina rohkem tuleb neid, kus me mõtleme, et Euroopa Liit ja nende regulatsioonid teevad nagu hakkavad kõike käskima ja keelama. Ja seega seda enam tekib see küsimus, noh, et demokraatia säilimise mõttes tekib see küsimus, et kas ja kus on üldse siis Euroopa kodanikel võimalik arutelu pidada, et kas meil on platvorme, kus me saame nii, nagu me arvamusfestivalil teeme seda ja mõtestame erinevaid teemasid, mis meie ühiskonnas olulised on. Kas meil on üldse sellist platvormi, kus me teiste Euroopa kodanikega saame seda teha niimoodi, et see arutelu siis on ka viljakas ja viiks kuskile. Ja et kui seda nii-öelda poliitilise vastutavuse mehanismi meil ka Euroopa Liidu süsteemides ei ole kodaniku algatust, ei ole nii-öelda võimalusi nii-öelda kriitikat anda sellele, mis siis aruteluks või nii-öelda planeerimisel on, siis tekibki küsimus, et esiteks, kui demokraatlik see on ja teiseks, kas on see nii-öelda kõige parem nii-öelda ja et kas siin on nagu kõige paremad lahendused välja arvestatud? Saime päris hea hulga mõtteid Euroopa demokraatia väljakutsete kohta, aga nüüd ma pakuksin esimest võimalust ka osalejatele ja kuulajatele, kas mõni väljakutse Euroopa demokraatias, mis teile tundub oluline, vääriks veel väljatoomist, mis ei saanud veel nimetatud. Võite märku anda ja siis kohe ka öelda, kas keegi tahab pakkuda mõnda väljakutse. Äkki see pilt läheb meil natuke mitmekesisemaks. Linda on juba seal sellise naaga, et tal on kohe... Et see on see eestlaslik tagasihoidlikus, aga praegu on hea võimalus oma nagu... Mina ütleksin midagi, aga mina olen kahel korral juba ühe väljakutsega tegelenud, just seda sama Euroopa kodanik palgatuse raames. Kodaniku palk, selline baas turvalisus inimestele, baas heaolu inimestele, jaa. See Euroopa turumajandus kindlasti tekitab ka ebavõrdsust. See on küsimus, kuidas see demokraatlik kodanik ikkagi toimetada saab. Kas ta on ainult tööturul või on tal natukene hingamisruumi ja paindlikust? Ma ütlen siis selle ka ära, et igasugune algatus, mis nüüd sinna läheb, see läbib teatava filtri ja
just selles seisukohast, et kuna meil on suunatud siis Euroopa komissionile, et Euroopa komission peaks nagu midagi algatama, siis ei aktsepteerita neid algatusi, mis on Euroopa komissioni jaoks nii-öelda võimatu missioon, mida Euroopa komissioni iialgi ei saaks teha. Vahel tuleb neid ümber sõnastada, viimane, see viimane kodanikupalga asi oligi just üleks niisugune, et sellele järgneks mingisugune soovitusliku iseloomuga dokumenti. Jaa, siin oli veel üks käsi. Aga kui artad rikutakse ja meie inimesed pole teadustatud seda, et seoses arta rikkumistega on võimalik kaebustada pöörduda komissioni. Sellest meedia vaikib. Nii et rohkem tähelepanu põhiõiguste hartale vajadusel raamatupidamise arvelt. Jaa, nii. Jaa, kapital liigub sujuvalt, aga tööjõul on veel ruumi. Jaa. Siit tuli isegi kaks mõtet. Üks on jah see, et demokraatia on nagu ühine asi, aga mis on eurooplastele ühine, kust maalt Euroopa inimest on see demokraatlik kogukond. Ja siis teine muidugi juba konkreetsemalt siis selle jutu fookusesse. Nii. Me oleme saanud hulga mõtteid, näeme, et see on üsna mitme tahuline küsimus, aga proovime seda siis arutada edasi just ikkagi selle otsustusprotsessi ja süsteemi vaates kõigepealt. Pärast läheme siis selle kodaniku rolli juurde rohkem. Et kui me räägime Euroopa otsustusprotsessist, siis me ju näeme väga mitmeastmelist ja keerukat süsteemi, kus sellest lihtkodanikust, liikmesriigi valitsuse, siis Euroopa erinevate institutsioonide sammsammulise protsessiga lõpuks tekivad mingid otsused. Või ei teki, sageli ka ei teki. Ja ei ole raske arata, et see kipub olema kõrge, kauge ja aeglane. Ehk üks teema on siis tõesti see infoteema, mis siin viimasena välja tuli. Kas meil üldse on piisavalt adekvaatset infot, et kodanikena arutada? Edasi on küsimus loomulikult selles, et kas me siis nagu arutame. Kas poliitikud arutavad, kas kodanikud arutavad,
mida suuremaid rahamahte, mida rohkem inimeste elu mõjutavaid asju Euroopa tasandil otsustatakse, seda teravamaks see vajadus läheb. Aga kuidas teile tundub? Mis on meil need toimivad kanalid ja kas neid on piisavalt, et ütleme, keskmine Eesti inimene saaks teada suurtest Euroopa poliitikavalikutest enne, kui need on ära tehtud ja hakatakse direktiividena üle võtma? Kuidas on selline tunnetus? No kui minu käest küsida, siis ja mina kui tõesti värske Riigikogu saadik, siis rahvasaadik, siis mulle ikkagi tundub, et seda infot ei ole piisavalt. Ja teine küsimus, et kas me arutame piisaval määral, siis siin on ka minu jaoks ikkagi vastus ei. Et seda kodaniku teadlikkust meie õigustest, nendest otsustest, mis mõjutavad meie igapäevaelu ja seda arutelu platformi või nagu üldse ühiskonnas, ma arvan, ikkagi peaks olema rohkem. Ja kui siin ennem kuulesin inimesi, siis mõtlesin selle peale ka, et noh, mis puudutab kliimakriisi ja demokraatiat, et kuivõrd üldse, noh, see on muidugi mingis mõttes ka filosoofia ja eetika küsimus, et kuivõrd ajas edasi liikudes, kui ka kliimamuutused on järjest süvenevamad ja kiiremini ja järsemad, et kuivõrd siis nagu seda arutelu siis saab ikkagi pidada, et kas see on demokraatia, et me muudka arutame, aga ei otsusta ja ei tee ja samas kahjustame sellega meie inimeste elusid siin planeedil, sest me võib-olla me jäämegi arutama. Aga see vist ongi demokraatia. On nii? Demokraatial on üsna mitmeid määratlusi ja see on kindlasti nii, et alati ei ole tingimata hea lõputult arutada, aga eeldatavasti inimesed saavad jah enne otsustamist ikkagi teada, mis on need põhilised valikuvariandid. Et ma pean ütlema, et ka mina õppejõu ja teadlasena tunnen sellest Eestis puudust. Ma saan teada siis, kui juba hakatakse rakendama midagi, vaidlused on direktiivid üle, mis tähendab, et põhiasjad on otsustatud, aga see kiht, et kus Euroopas on suured debatid, otsustatakse ära need otsused, mis mõjutavad inimeste elu ja sadu miljoneid, selle kohta Eesti vaidlused on üsna kõhnad. Pigem öeldakse, et me oleme selle leiris nende riikidega, nad on toreed, et seal on mingid pahad ja ongi kogu info, mis me saame. Aga nüüd, kuidas ikkagi asju paremaks teha? Läheme siit edasi korjame mõtteid. Ega keegi ei pea olema Delfi oraakel, aga siiski nagu mõned mõtted. Ja ma olen nagu nõus, et see paljuski on võib-olla hetkel sellise lihtsakoelise informeerimise tasandil hetkel, et juhul, noh, et teaks mingi otsus ära ja siis kunagi mis jõuab meile ka teadmine, et selline otsus tehti. Aga siin võib-olla nagu lihtsalt, et üks positiivne aspekt siin kohal, et kui tegelikult Eesti enda Euroopa parlamendi liikmed võiks olla see infokanal, kes just kui olulisemad asjad filtreerib sealt ja toob ka meile meediasse, et mina olen nagu seda viimasel, ma ei tea, viimasel kahel aastal äkki umbes rohkem nagu täheldanud, et vähemalt ma kuulen rohkem meie Euroopa parlamendi liikmete mõtteid ja sõnavõtte ja eks seal muidugi on ka vastavalt omad ideoloogilised kaalutlused juures sellel jutul, mis tuleb ka, aga noh, üldiselt, et mis nagu debatid käivad ja mis need võib-olla ohukohad on Eesti jaoks, kus võib-olla me peaksime rohkem sirgema seljaga olema mingite teiste riikidega otsima, eks ju, koostöökohti, et mulle tundub, et seal maal on nagu mingisugune teatav progress toimunud. Vähemalt mina tunnen, et ma nagu kuulen seda ka niisama raadiost vahepeal või kuskilt ülekandest. Et see võib-olla on üks positiivne aspekt.
Ma võib-olla astun niimoodi nagu kaks sammu tagasi ja mõtlen kõigepealt sellele, kuidas mina olen harjunud infot käitlema ja veel enam seda nagu Euroopa Liidu või maailma tasemel laiemalt. Ehk siis okei, kas me räägime siin sellest, et kas me saame informatsiooni või kas me saame rääkida kaasa asjades enne, kui need ära tehakse. Jah, selles on absoluutselt teil nagu õigus, aga ma võib-olla läheksin natukene teisiti. Ehk siis mina olen võtnud mingil hetkel omale missiooniks, et lähen võtan Instagrami, Facebooki, kõik need erinevad kanalid lahti, kus Euroopa Komisjon ja Euroopa Liit postitab igasugused erinevaid asju, siis ma jõuan ikkagi ühel hetkel reaalse aru saama, et mind päriselt nagu niivõrd palju see nagu ei huvita. Ma ei tea, mida see minust inimesena siis ütleb, et ma just kui tegelikuses olen ju see poliitika huviline, mind tegelikuses nagu huvitab see, mis Euroopa Liidus toimib ja veel enam, või toimub ja veel enam, et asjad läheksid nagu paremaks, aga see, et ma nagu igapäevaselt nagu üritaksin seda infohulka nagu läbi hekseldada, et kuidas ma ütlen nagu olla nagu kogu aeg nagu selline aktiivne protsessi osaline, no ma ei kujuta ette, mis laadi inimene peab tegelikuses olema, et ta tahaks nii palju endast nagu panustada. Et see on nagu need riigid, kus on seda otsedemokraatiat hästi palju, eks ju. Et ühel hetkel sa näed, et inimesed lendavad suure hurraaga peale, tahan kaasa rääkida, tahan otsustada, aga lõpuks see muutub ikkagi selliseks eliidiklubiks, kus ainult teatud seltskond inimesi, kelle on kõige rohkem teadmisi, kompetentsi, suutlikust, viitsimist, mis iganes see nagu on ju, sellel asjas nagu kaasa rääkida. Et mulle nagu isiklikult tundub, et olgu need lahendused siis millised tahes, need kindlasti tulevad nii minaasti, kui ma vaatan, et mingi voice message'eid saad nagu salvestada, käisime ise ka, rääkisime teles, raadios, ega need sellepärast nagu midagi väga palju nagu juurde ei tulnud, et absoluutselt on need kodanike algatused kõik nagu väga olulised, aga kui me unustame nagu selle koha peal, selle nagu riigis ära, et mis moodi me seda inimest nagu kasvatame üldse sellesse nagu kodanikkonda ja sellesse Eesti riiki ja veel enam nagu Euroopasse, et et seal peab see iva nagu olema, sest et ma räägin ju natuke nagu selle nagu noorte valdkonna poole pealt, on ju, kui palju me näeme vaeva, et nad mõtleksid, mitte, et teeme mingisuguse vahvaid üritusi, et võib-olla kaitseme oma huve, näiteks, et koolis pole pinki, ma ei tea, tee on ebaturvaline või ma ei tea, võiks olla koolis mingisugune koht, kus saab mingi projekti taotlus esitada, on ju, et see on tegelikult siis kunstlik kaasatus, on ju, eelmine arvamusfestival keegi siin, ma tean küll tegelikult nime, kes, aga küsis, kas me peame neid noori nagu kunstlikult kaasa tassima, on ju, nad ei taha. No piltlikult öelda, sorry, peab küll, on ju, et nagu selles mõttes sa võib-olla praegu ei tea, et sa tahad, see kõlab natukene võib-olla nagu halvasti, eks, aga sa nagu kasvad selle sisse ja siis sa õpid nagu, kuidas ma ütlen, sellest nagu kaasa lööma, et kui meil on inimene, kes teab, kuidas olla kaasatud, millistes nagu kontekstides on ju, et siis ta võib-olla küsib ka seda rohkem ja see nii-öelda, see föderaalriik, millest ma nagu natuke rääkisin, mitte liiga palju oskab natuke tulla ka nagu lähemale, eks ju, et päris nii ei ole ainult, et nad nagu ei taha meid kaasata või nad ei ole loonud nagu võimalusi. Olge mausad, ega see meie inimene on väga nagu ei küsi ka nüüd ilmtingimata, ta viriseb, et on halvasti, aga et nagu kuidas paremini teha, Jällegi lähen siit, saan tuua enda näite enda elust ka sellise paralleeli loomiseks. Ja ma olen enda kodukohas noortevolikogu mentor. Ja minu roll ongi neid siis noori toetada, et mingi hetk siis jõuaksid sellise nii-öelda, et neid võimestada. Ja noortevolikogus kandideeris üllatavalt palju noori. Ja kui ma nendega alustasin, teades, et seal on 2-3 inimest, kes on varasemalt olnud, teavad, mis üldse noortevolikogu toimub. Ja terve selle esimese aasta, ega nad ei suudagi, vallavanemad tulevad kohale, küsivad, et mis on teie arvamus selle ja selle asjus. Ja nad ei oska nagu midagi öelda sinna vastu. Ja mina siis vallavalitsusele proovingi selgitada, et kui sa tuled olukorrast, kus sa oled võib-olla natukene ühiskonna õpetuses nagu saanud aru, mis on demokraatia või kuidas valdo üldse juhitakse või kuidas see toimub, siis paratamatult see on nii nagu uudne keskkond ja nagu täiesti uus vaatepilk maailma, et sa ei oskagi midagi selles kontekstis teha. Sa ei oska midagi arvata. Ja ma arvan, et kõik suhestuvad ka sellega, me läheme uude töökohta ja siis proovime näida targad. Aga tegelikult sa ei suuda nagu mingit arvamust ilma teadmata seda tausta ja infot, kus sa tegutsed. Sa ei oska arvamust öelda. Ja et see
et see noortevolikogu kogemus ei ole see , et noored kohe nagu suudavad igas asjus nagu enda arvamust öelda . see ongi see nagu protsess , et vallavanem tuleb , esimesed koosolekud räägib , kuidas vald toimib , kust vallalehelt saab mingit infot selle kohta , mis volikogu otsustab . räägib ülidetailselt läbi , kuidas need protsessid üldse käivad . nagu lihtsalt nagu alustab sellest nii-öelda baasteadmistest tegelikult  ja baasharjumustest , sellest demokraatlikest harjumustest . ja noh , arvestades mitu korda keerulisem on Euroopa Liidu süsteem , siis on aru saada , miks me , isegi mina sellest kõigest nagu aru ei saa ja miks mina nagu tunnen , et ma ei oska , et mul ei ole ju piisavalt teadmist ja neid erinevaid nii-öelda infot , mille põhjal nagu öelda , kas ma olen selle poliitikadokumendi poolt või vastu , sest ma tean , et seal on väga palju aspekte , mida ma peaksin selle jaoks teadma . ja ma ei tunne , et mul oleks mingit arvamust . ja noh , see ongi see , et see läheb , see paratamatult läheb hariduse ja sellise hariduse ja kuidas me nagu enda igapäevases elus sellist demokraatiat praktiseerime ja et kuidas me , kas me üldse nagu räägime nendest Euroopa Liidu teemadest või kuidas me ka räägime . ma kunagi ei usu , et see , et sa küsid lihtsalt suvalise inimese käest , et mis sa arvad sellest Euroopa Liidu poliitikast , et ta nagu oskab midagi nii-öelda ennenägematut öelda . aga kui sa küsid näiteks tema perspektiive või küsid tema kogemust või et proovid nagu neid tema kogemusi võib-olla rohkem uurida või et siis sa võid palju rohkem nii-öelda sisendit saada ja ka võimestada seda inimest läbi selle , et oo , et selle Euroopa Liidu teema puhul küsiti minult midagi ja et hooliti sellest , et see on nagu , et see on ka , et see võiks ka minul oluline teema olla . Ma tahaks siia lisada , et see on väga huvitav , kuhu see vestlus on jõudnud . et võib-olla ka kohalikul näitel meie Eestist siit , et kuidas inimesi üldse rohkem saada osalema ja huvituma poliitikast . et mida mina ise olen näinud nagu ka probleemina on see , et need arutelud , mis toimuvad poliitilisel tasandil , no näiteks Riigikogu komisjonides , kus tegelikult sünnivad ka otsused , et need võiksid olla läbipaistvamad , neid võiks olla võimalik jälgida . et näiteks Soomes Helsingis kohalikus omavalitsuses on võimalik jälgida selliseid arutelusid ka reaalajas ja kaasa rääkida , et  me ju päris palju tegelikult ei tea , mis meil endalgi Eestis toimub . seda enam nüüd sa hakkad nagu Euroopas kaasa rääkima , et noh , kus sa peaksid teadma . et kui noh , ma päris täpselt ei ole aru saanud , mis probleem on nende avalike komisjonide istungitega , et noh , poliitikud nagu ei taha neid väga , et need oleksid kogu aeg jälgitavad , aga ma puutusin kokku selle teemaga ka . see võis olla ka seesama lendorava petitsioon läbi rahvaalgatuse ja me tahtsime , et see , kui see petitsioon jõudis Riigikogu keskkonnakomisjoni ja me tahtsime , et see oleks avalik arutelu , et petitsiooni allkirjastanud inimesed saaksid näha ja kuulata seda . ja see oli päris tükk tegemist , et kuni me lõpuks saime selle nõusoleku sealt komisjonist ja mäletan , siis oli komisjoni juht oli Rainer Vakra ja me pidasime seal seda komisjoni ja Eestimaa Looduse Fondi liikmed olid ka kohal ja rahvas jälgis televiisorist või kuskilt sealt veebi kaudu . ja siis järsku tuli Rein Ratas , nüüdseks kahjuks kadunud Rein Ratas , tuli komisjoni saali , istungisaali ja tõmbas selle juhtme , otseülekande juhtme jalaga kogemata välja ja see katkes . et see oli ka minu ainuke kogemus avalikust komisjoni istungist , mis kahjuks lõppes üsna kiiresti .
Ja Karl-Henrik tahtis ka juurde öelda. Mul mõned mõtted tekisid ja ühelt poolt selle läbipaistvuse osas ma olen üldiselt nõus, et info võiks olla kättesaadav. Samas seal on see minu ajaks nagu tajutav oht, et mida rohkem sa tekitad seda, ütleme sellest ülekannet, et seda rohkem sa tekitad ka seda võimalust, et seda hakatakse selliseks tsirkuseks muutma, et just kui saada nagu sellest ajakirjanduse tähelepanu sellega ka, mida minu meelest nagu Riigikogus natukene on kasutatud, aga kas see pole äkki seotud mitte sellega, et me ei ole harjunud sellega, et meil ongi, et meie need vestlused ja need arutelud oleksidki avalikud. Ja ei, ma olen nõus, et see võibolla lihtsalt ajapikku, see natukene muutub, et inimesed ka saavad aru, et aha, okay, et mõned inimesed lihtsalt kasutavad seda oma mingisuguse poliitilise agenda ajamiseks, et siis võibolla natuke nagu rahunem maha. Aga Joanna jutuks ka ma, kui ma siin võin natukene kodaniku algatuse promo teha, et siis tegelikult täpselt nende ühiskonna õpetuse tundides on väga raske edasi anda, ma arvan, noh, et mis asi on, mida Euroopa komisjon teeb näiteks või mida erinevad Euroopa institutsioonid teevad. Ja tegelikult selle kodaniku algatuse raames ka komisjoni meeskond on teinud siis nüüd välja tulnud uue siukse õppematerjaliga, kus üritatakse siis vähemalt sellise praktilisemate ülesannetega jõuda selleni, et siis see inimene saab, see õpilane saab teada, mis on nagu Euroopa Liidu alusleping. No. Aga noh, et see on nagu üks viis, aga teisi pidi, kui sa oled selline praktiline õppija, siis võibolla ongi hea, kui sa teedki oma kodaniku algatuse või noh, et hakkad otsima endale mõttekaaslase Euroopaks, et see võib olla nagu esimene samm sellises pikaajalises teekonnas, kuidas sa jõuad tegelikult päriselt ka Euroopa poliitikasse ennast niivõrd sisse süüa lõpuks, et sa päriselt teedki seal mingit, ma ei tea, huvikaitsetegevust või lähed valimistele ja saad Euroopa parlamendi saadikuks või midagi. See tõesti võib, ma võin siia, et oma kogemuse, et see tõesti võib selline hea praktiline viis olla, sest ma mäletan, et kui mina oli kunagi selline programm nagu 101 last Toompeale, ehk siis päevaks valiti siis 101 noort, kes said siis Riigikogu saalis ühe eelnu jaoks muudatusi teha ja siis hääletada selle üle. Ja ma käisin seal paar korda ja minu jaoks on nagu väga oluline mälestus see, et me tegime nii-öelda KOV-ide suunas mingi sellise ettepaneku, mida nagu võiks siis kohendada, arvestada ja niimoodi teemat ma ei mäleta. Aga kui ma sain enda nagu noorse töötajatelt ja nagu vallas sain selle info, et minu vald sai selle kätte, siis see oli nagu klikkis ära, et oo. Selles on midagi, et mina tegin midagi, nagu aitasin kaasa, et miski nagu jõuaks sellisel tasandile ja noorene, see on nagu väga nagu oluline kogemus. Ja tagasside. Ja Kaarel tahtis ka juurde öelda, siis teeme väikse vahe kokku võtta. Ja see on selline üks samm edasi, kaks samma tagasi, kui ma mõtlesin selle peale, et mida see poliitiline komejant on meil tegelikuses täheldanud, on ju kogu see infotunni teema, et kohati nagu noored ütlevad, et näed, see just paneb mind nagu poliitikast kuidagi nagu kaugema sammu vastuma sellepärast, et see on selline ja tollene ja kes keda nimetas ja kes keel emast rääkis, on ju. No enam vähem sellel tasandil on kohati nagu läinud, aga teisalt me vaatame, on ju valimistulemusi, samas võiks ju nagu öelda, et just kui nagu 50 000 inimest, kui ma nüüd mäletan õigesti, hääletas just kui nagu rohkem, on ju. Et kas see nüüd on headel alustel, et nagu, et inimesed on väga huvitunud või see on polariseerumine, et hääletas sellepärast, et teine ei saaks, on ju. Noh, ma ei tea, lõppkokkuvõttes, mida rohkem inimesi käib hääletamas, juba nagu selles mõttes minu meelest võit. Ja siis ja see teine nii-öelda see, et kuidas siis nagu räägid asjadest või noh, et natuke nagu see selline edasiminek, et kuidas me siis teeme oma noortele ja muidugi ka vanemate inimestele selgeks, et noh, et tehke nii või tehke naa, on ju. Ja siis käis see ühiskonnatundide asi läbi, et no muidugi meie ka ju istunud erinevate haridusministritega Noorteühenduste Liidu kaudu nagu maha ja siis alati on vahva vähemalt tolle hetke veel Tõnist Lukast vaadata, kes saab nagu vett ja vilet igalt poolt, vahet ei ole, mis ministeerium on, kõik asjad lahendame koolis ära, õppekavas ained juurde ja
ja kohe inimesed muutuvad ja kohe on parem. Ja ega selles mõttes mingisugune väike iva seal on sees, et kui kodust ei tule, tuleb tõenäoliselt koolist. Ja siis on ka nagu see, et kuidas me neid asju nagu koolis õpetame, kas me nagu lisame formaadis nagu ajaliselt juurde ja siis mõtleme, et nagu et see aja juurde panemine nagu midagi muudab, eks. No lihtsalt korra võib olla see, kus siin räägite nagu erinevatest lähenemistest. Meil on ju ka mingisugused unikaalsed asju, mis on palju huvitavamad noorte jaoks, mis toovad neile potentsiaalselt selle lähedale, et Euroopa Liidu maja näiteks, meil Euroopa maja. Neil on ju seal täiesti selles mõttes võimalus simulatsioon viia läbi, noh, mitte nagu et mingi kujutada omal asju ette, moodustataksegi fraktsioon saaki nagu selles mõttes mingisugused arvamused formuleerida, ainu, läbi, mängid seal niimoodi läbi, ainu, et seda saab teha nii palju teid erinevatel viisidel, aga meil on kuski nagu aru saama, et, nagu, et, noh, et siuke, noh, teeme ainult niimoodi ja nii saab, eks. Ja see ei ole üldse nagu kodaniku algatusel kuidagi nagu noh, negatiivses mõttes või rahvaalgatuste absoluutselt positiivsed, aga just see ongi see, kuidas need inimesed nagu selleni jõuavad. Ainu. Mul on muidugi kõige lihtsam noortest rääkida, jah, absoluutselt. Jaa, et see oli niisugune avatud teema ja siin kõike sellest ära rääkida ilmselt ei jõuakski. Et me nägime, et üks ots on ikkagi see info, et Euroopa Liit on suur ja keeruks süsteem võrreldes väikse Eestiga ja seda infot töödeldavaks, inimestele hoomatavaks teha on üksjagu pingutust. Siin on kindlasti edasimineku ruumi. Europarlamentaarid on siin abiks, aga ilmselt on vaja ka debatti Riigikogus. Ilmselt on vaja meediategevusi. Terve tulka asju oleks vaja paremaks, et see Euroopa Liidu poliitiliste valikute teema muutuks ka Eesti poliitika loomulikuks osaks. Me keskendume aga nüüd kitsamalt just kodaniku osaluse tahule. Süsteemsed muutused vajaksid võib-olla ka natukene teist sorti arutelu, aga nüüd ka kodanikel on Euroopa asjadest võimalik paremini või halvemini kurssi saada ja meil juba tuli ka välja see, et kodanike võimekused saavad olla väga erinevad. Neil on kas rohkem või vähem kodanikuharidust, rohkem või vähem praktilist osaluskogemust ja julgust. Ja see on nii siseriiklikes kui ka Euroopa asjades. Proovime seda natukene harutada ja mõtiskleda selle üle, kuidas siis see kodaniku valmidus osaleda saaks paremaks. Aga enne võib-olla on ka õige hetke natuke veel täpsemalt üle rääkida see Euroopa kodaniku algatuse mõiste ja idee. Et me palusime Karl Henrikut seda nii tutvustada, et iga osaleja teaks, mida see kanal endast sisaldab. Nii et palun. Jah, et ma lühikese sellise sissejuhatuse tegin ka nendele, kes alguses olid. Ja ma vaatan, et siin on päris palju inimesi lisandunud ka. Et ma usun, et paljud siit on tuttavad rahvaalgatus.ee-ga äkki või kollektiivste pöördumistega üldiselt, et kirjutad mingisuguse mõtte, leiad mõttekaaslased, saad endale siis 1000 allkirja, saadad selle Riigikokku ja siis Riigikogu peab koos sinuga seda arutama. Et põhimõtteliselt Euroopa kodaniku algatus töötab just kui samadel alustel, lihtsalt Riigikogu asemel on siis Euroopa komisjon, see kuhu see algatus lõpuks jõuab, aga mitte ainult, see läheb ka Euroopa parlamenti tegelikult ja isegi kui sa tegelikult ei saa oma miljonit allkirja, mida sul on siis vaja, siis võib ka juhtuda, et kui sa teed head kampaaniat, siis Euroopa ametnikud tulevad sinuga ka niisama juttu rääkima. Ja minu teada on ka selliseid näiteid olnud, kui Kaarel siin ennem tõi näite, et hea on Euroopa Liidus elada, et lähed teise riiki, et ei pea 50 eurot maksma interneti kasutamise eest, et siis see oli ka kodaniku algatus. Euroopa kodaniku algatus, mis ei saanud piisavalt palju allkirju, aga jällegi see on see koht, kus sa saad siis kasutada seda just kui sükse mingisuguse kindla spetsiifilise teema päevakorda toomiseks, eks ju, et selle debatti alustamiseks ja sükse surve töö ka alustamiseks, et alati ei peagi seda miljonit kätte saama, et praeguseks ma tean, et on 9 algatus, mis on saanud vähemalt miljon allkirja.
ja siis lisaks sellele sul on vaja ka mõttekaaslasi leida üle Euroopa ja sul on vaja 7 erinevat Euroopa Liidu riiki, kus saada teatud protsent siis hääli kokku. Ja, et niimoodi see ei tööta, et lähed Saksamaale, saad oma miljoni allkirja, et seal on see üsna lihtne saada, et siis ongi korras, et natuke nagu keerulisem. Ja nagu publikust ennem tuli ka välja, et oluline on ka see, et Euroopa Komisjon tegelikult filtreerib need algatused koheselt välja, mis on nüüd natuke erinev, kuidas rahvaalgatus töötab, aga filtreerib siis koheselt need välja, mis nende pädevusse ei kuulu. Aga tegelikult siis laiem siuke küsimus, mis on nii Eestis kui ka tegelikult Euroopas, Brüsselis ka räägitakse sellest, on see, et mis neist saab edasi. Et ühelt poolt on ju tore, et sa leiad endale mõttekaasa, siis sa alustad sellist mingisugust tegevust oma poliitilise mingil suunal, aga et need, mis sellest nagu edasi saab. Üks asi on siis, mida on nagu mõeldud, et see oleks üks osa sellisest laiemast kuidagi kaasamise ökosüsteemist, et ei ole ainult see, et sul on see Euroopa kodaniku algatus, aga tegelikult või näiteks on see, aga kui sul on mingisugune teema, mis saab näiteks ma ei tea, ütleme 20% või saab nagu suurema hulga algirju, et siis kas mingist määrast võiks tuua kokku mingisuguse rahvakogu, kellel on juba mingisugune suurem roll, et seda tuleviku oli see Euroopa tuleviku konverents eesti keeles, et seal seda ka põrgatati ja ma saan aru, et ka praegu tegelikult need vestlused seal käivad, et Euroopa Komisjoni poolt on ka just kui selline ettevaatlik valmisolek laiendada neid asju, et ei tekiks seda hetke, et sa teed oma suure töö, aasta aega teed, paned sinna suurt osa oma ressurssi alla ja saad oma miljon allkirja kokku ja lähed siis parlamendi, et räägid seal, saad komisjonilt vastusega, see vastus on enam vähem, et jah, et see on probleem, me nüüd täpsustame seda või et me analüüsime nüüd seda, et siis see võibolla tekitab sellise negatiivse tagasiside ja võibolla just natuke võõrandab inimesi, aga samas ma ei tea, see on hüpotees, võibolla üldse see ajab heas mõttes nagu nii vihale, et sa lähedki lõpuks ise Euroopa parlamenti, et seda ei tea, aga jah, et need sellise laiem kaasamise ökosüsteemi nagu loomine nagu üks asi, mis on Euroopas üleval ja tegelikult, mis ka Eestis võiks olla teemane võibolla rohkem üleval, et kui meil on see rahvaalgatus, et kas siis sellel võiksid ka olla mingisugused erinevad sammud näiteks, et sul on 1%, et saata see riigi kokku, sul on 10%, et alustada mingisugune muu asi, sul on, ma ei tea, 30%, siis sa saad juba midagi vetostada, mis iganes, et kuidagi mingisugust lisa samme või lisa mingisugust arengut näha oleks tore ka selles debatis. Ja nii et miljon allkirja ja vähemalt arutatakse, kui on Euroopa Liidu pädevuses. See on üks kanal, mis on siis jah, täiesti nagu kodanikelt tippu välja. Aga loomulikult selleks ongi vaja nüüd osalemis valmis teadlike julgeid pädevaid kodanike ja on vaja ka, et nad hakkaksid siis tegutsema. Selleks on ilmselt väga erinevad viisid ja selle juurde me nüüd tulemegi. Kuidas meil Eestis selle kodaniku osalusega on? Kas kodaniku haridust saaks kuidagi paremaks timmida? Või on mingid head oma kogemused, näited, kuidas inimesi kaasa töötama saada? Või see ei olegi väga oluline, et osaleb, kes osaleb? Selline ring kõigepealt panelistidele pärast küsime ka teiste osalejate käest ja hakkame vahelduse mõttes siis teisest otsast ehk Jannast peale. Võibolla üks selline küsimus, mis me Züleyxa just mõtles, mainis ka seda, et kui palju me peame üldse arutama, et millal on võibolla arutlemisega liiga hilja, siis et võibolla üks viis, mida ma pakun, on see, et arutlemine ei pea alati neada selles oma demokraatliku mehanismi vormis olema, ehk siis arutad ja selle eesmärgiga, et midagi siis saaks tehtud.
vaid tihti arutelu ja eriti siis hea arutelu, kus need osalejad, keda sa tahad mõjutada, inspireerida, motiveerida, saavad ka seal olla nagu ära kuulatud. Et kui nemad saaksid nendes samades teemades, mis on Euroopa Liidu teemadega võibolla seotud rohkem, et kui nemad saaksid just kas või oma vahel rääkida rohkem, et neid probleeme mõista, siis ja luua neid seoseid selle vahel, et kui me alustame näiteks selles arutelus probleemiga, mis neid igapäevaselt puudutab. See, et kuidas mind puudutab see, milline minu linn või kodu välja näeb või et või kui kõrged on kütuseaktsiisid ja kõik asjad, et kui me alustame sellistest igapäevastest asjadest ja loome või rohkem nii-öelda ühendusi selle vahel, et see igapäevane probleem ja selle nii-öelda siis lahendamine võib-olla ei olegi nagu, ei pea nagu sihtama selle probleemi lahendama, aga see on seotud millegi suuremaga kliimamuutustega, sõjalise ebastabiilsusega, et luua neid nagu pilti sellest, et on midagi nagu suuremat, millega peab tegelema. Et kui me tegeleme lihtsalt omas kohas selle ühe probleemiga, siis me ei saa nagu lahendatud, vaid ja tekitada seda aru saama, et äkki on nagu midagi keerulisemat või midagi suuremat see, millega see on seotud. Ja seda siis nii-öelda formaati me proovingi selle üle Euroopas arvamusfestivaliga ka piloteerida, et mis siis, kui me tooks sellistele igapäevastes probleemides kokku Euroopa kodanikud üle erinevatest linnadest ja panna neid siis neid perspektiive vahetama ja aru saama, et kas neil on äkki samad probleemid? Kas nad tegelevad igapäevaselt samade probleemide, samade muredega, samade küsimustega? Siis, ja panna need küsima ka selle, et aga miks meil on need ühised? Ja kas seal on midagi ühist? Kas on mingi probleemid ühised ja kas ka lahendused saaksid ühised olla? Et luua ka läbi arutelu lihtsalt ka arusaamist sellest, mis nii-öelda poliitilises süsteemis ja mis väljakutsetes ja kuidas me tegutseme ja luua see kontakt selle nii-öelda igapäevaste probleemidega ka. Siis nagu Euroopa kodanike töötoad mingis mõttes. Jah. Nii, oh, issand jumal, see on see üks kord, kui ma oleks pigem olnud kolmas kui mitte teine ja siis ma hakkasin mõtlema, kuidas meil selle kodaniku ühiskonnaga päriselt on ja siis ma mõtlesin, et meiga päris võibolla nagu siukest maailmalõpu senaariumit ei hakka nagu edendama sellepärast, et Eestis on ikkagi võrreldes laia üldsusega ju üsnagi nagu hästi, aga samas, no ma ei tea, keskmine inimene tänavalt on nagu see, et miks ma pean sellega tegelema, nii mina mitte midagi ei muutu, noh natukene midagi sellist pidi või eriti kuna meil on nagu väga hea halb näide võtta selles mõttes Skandinaavia maade juurest, kellel me kogu aeg igal pool külas käime ja vaatame, kuidas neil läheb, on ju, no siis absoluutselt sealsed inimesi huvitab nagu kordades rohkem. Kas või kui tuua näiteks selle, et kui Eestis on midagi nagu halvasti ja miks mitte tuua näiteks kliimateemaks sellepärast, et meil on, ma arvan, Eesti üks parimaid eestvõitlejad sellel siin ka olemas. No Eesti inimene peaaegu, et noh, ma ei tea, sa pead teda kangutama välja sealt toast, et ta läheks ja seisaks oma huvide eest. No kui palju neid on päriselt olnud, kus inimesed lähevad ja kas või näiteks teevad mingisuguse protestiaktsioonina. Enam vähem mul on küll ainult nagu meeles sellised asjad, noh, ütleme siis näiteks Akta, kui see Ansipi foolium ütsi teema oli, no siis küll läksid inimesed nagu hulluks ja tulid nagu välja. Et aga nagu sellised lihtsamad asjad, kas või lihtsalt tuua näide see inflatsioonist, no ma ei tea, kas me nüüd peame arvama, et riik on süüdi või et kedagi peab kindlasti nagu süüdistama, aga no minu jaoks on täiesti košmaar selles, et nagu Eesti inimene kannatab ära, on nõus nagu peaaegu, et nagu mida iganes tegema, nagu Ott Seppa ja Märt Avandi laul, et kõik kannatame ära, ei ole probleemi, noh, selles mõttes, et ma ei kujuta ette, kuidas see nagu võimalik on ja ise mõtlen samamoodi, kütus on kallim, no mis seal ikka, ütlen, et noh, et enne mahtus nagu paaki vähem või ma ei tea, et maksan ära, eks ju, et toit on kallim, maksam ära, aga kuidas nagu jõuaks selle aru saama, nii et
okei, võib-olla ei peaks kannatama ära, et võib-olla peaks nagu midagi tegema. Ma ei tea, mis krõps peab sellest läbi käima, sest et jubedasti tahaks seda surnud pilli taguda edasi, mis ma ütlesin, et nagu kodaniku haridus on ju, okei, seda me jõuame nagu selles mõttes teha küll. Aga et see kardinaalne nagu muutus, ma arvan, et meisse on natukene ikkagi vist nagu kuidagi sisse nagu kodeeritud. Ja siin peab küll vist nagu lõputult palju inimestega rääkima, ma ei tea. Ja kultuurilised erisused, nagu Eestis mais kasvab kehasti, siis ilmselt need arutelud on ka vaja tugevalt välja meelitada kui mõnes teises riigis. Nii on. Aga veel mõtteid selle kodaniku osaluse ja kaasamise edendamise kohta. Karl Hendrik, sa küll juba pakkusid ka, aga võib-olla nüüd lisad siia. Ma võib-olla haakuks eelmiste mõtetega nii palju, et kuigi jah, eestlased võib-olla ei tule tänavateni nii palju, siis võib-olla see on lihtsalt sellest, et eestlastele meeldivad need digivõimalused rohkem, on mugavam, e-riik ja nii edasi. Sest noh, kui me vaatame nüüd automaksu vastast algatust, mis meil rahvaalgatuses on, siis see on nüüdseks juba peaaegu 40 000 allkirja saanud. Et see on väga suur hulk inimesi ikkagi lõpuks, keda saada oma allkirju andma. Et võib-olla nad 40 000 inimest tänavatel praegu ei marsi, aga võib-olla see ongi üks juhuke omapära ka, mis meil kogu selle digiriiklusega on sisse justkui nagu juba kodeeritud, et kui sa saad riigiga suhelda kasutades digivahendeid, siis miks sa ei saa protestida riigi vastu, et kasutades digivahendeid, et palju mugavam ja kiirem ja lõbusam. Ja Johanna jutu lõpetuseks ma mõtlesin seda, et kui teil nagu tekivad sellised Euroopa Liidu ühised teemad ja ühised töötoad ja asjad, et siis see on ju ideaalne koht, kus hakata kodaniku algatusi looma, et no ise ka mõtlesin juba selle peale, et tekis juba. Saab ühendada, eks ju. Ja jällegi, et kuidas siis tuua üle Euroopa neid inimesi kokku, et noh, saabki niimoodi hübriidvormis on ja saab mingite digilahendustega, et teha seda nagu osalemist ja kaasarääkimist ja või protestimist ka natuke lihtsamaks. Muidugi see kõikide teemadega selgelt ei töötaks, et mõnel juhul ka on päriselt vaja tänavatele tulla ja näidata, kui palju inimesi on. Aga mulle tundub, et õnneks hetkel Eestis päris selliseid teemasid ei ole laias lastus. Nii, ja see kord saad sina lõpetada. Ja, et ma mõtlengi, et kust alustada. Et no ja. Me oleme selles mõttes digiriik, et meil on, me oleme väga hästi varustanud ennast ID-kaartide ja PIN 2 verifitseerimisvõimalustega. Rahvaalgatusportaal on selles mõttes väga võimas olnud, et sealt ma ei tea, kui palju seal juba nüüd on allkirju. Ja nagu üldse kokku erinevatelt. 600 000 midagi. Et eelmine siis petitsioon, mis oli nagu rekord, oli abielu võrdsuse petitsioon, kus oli, mis ta oli, peaaegu 36 000 vist oli või, allkirja. Ja kui te mäletate seda hetke, mis meil siis riigis toimus, et meil oli EKRE-ikke valitsus ja siis valitsustasandil hakati rääkima sellest, et muuta põhiseaduses abielu mõistet või noh, see sinna sisse kirjutada. Ja päris suur hulk inimesi tundsid, et nad ei taha sellises Eestis elada ja et nad protestisid selle vastu, andeski oma allkirja sellele petitsioonile. Toona läks minu arust õiguskomissioni ja sellest ei saanud mitte midagi. No nüüd sai ju. No nüüd sai. Pikk plaan ja. Pikk plaan, jah. Aga kui jah, nüüd rääkida sellest poolest, et eestlane nagu ei kipu tõesti tänavale plakatitega tulema ja kui näiteks teemaks on noh, minu lemmik teema, eks, keskkond, siis ükski petitsioon ei ole kogunud, keskkonna teemaline petitsioon ei ole kogunud nii palju hääli kui näiteks abieluvõrdsus või siis see sama sõidukimaksu petitsioon. Aga meil on neid näiteid, kus on inimesed välja tulnud.
näiteks tulid inimesed välja Tartus, kui oli see oht, et kerkib tselluloosi tehas. Et seal oli ju minu arust üle 5000 inimese. Et see oli selles mõttes, see oli ikkagi võimas Eesti kohta. See oli päris hea osalusega meeleavaldus. Aga ma jään selle juurde, et kui me tahame, kui meie eesmärk või soov on see, et meie inimesed räägiksid rohkem kaasa siis Euroopa tasandi teemadel, et siis me peame ikkagi saama neid rohkem kaasa rääkima KOV-ides, riigitasandil. Et me peame siin seda inimest võimestama, et ta saaks seda positiivset tagasisidet, sest noh, enamus petitsioone, mis rahvaalgatuses oma hääled kokku saavad, nendest ei saa mitte midagi tegelikult. Need noh, väga vähesed algatused on jõudnud seadusesse. No, oleneb, kuidas seda defineerida. Kadub väike osa nagu nendest, mis seal on. Aga sellised head näited, kus no, see sama lendorava petitsioon oli see, et kus me saime lendoravale neid elupaikasid juurde, et kus nad oleksid kaitstud. Karusloomafarmid oli ka, oli... Jaa, aga see oli ka nagu mitu korda pidi seda tegema ennem, kui see nagu jõudis sinna maani. Et, aga selliseid positiivseid tagasisidet on vaja. Et ei tekiks seda käega löömise tunne. Ma ütlen ausalt, minul vahepeal tekis see käega löömise tunne siis rahvaalgatusportaali suhtes. Et sest ma nägin, et nad riigikogu liikmed, kes seal komisjonides on, et neid lihtsalt ei huvita. Nad võivad anda ka mitte sisulise vastuse sellele petitsiooni küsimusele, mis näitabki, et noh, nad ei ole isegi viitsinud süveneda sellesse või noh, nad, see ei ole nende soov olnud sellel hetkel. Koerad haugud, aga karavan liigub ikka edasi. Jah, et jah. Aga no ilmselt me oleme ka Eestis muutumas nagu rahvana aina teadlikumaks ja oma õiguste eest oleme valmis aina rohkem seisma, nagu ka need algirjad selle rahvaalgatusportaalis näitavad. Ja ilmselt oleme ka aina enam nõus välja tulema. Aga noh, jah, me oleme selles mõttes väike riik, et ainulaadne, et sul on võimalik noh, sisuliselt peaministril tänaval minna nööbist kinni võtta ja temaga rääkida, et see on nagu ka selline meie eripära, et mis võibolla ka nagu annab selle mõju sellele, et miks me võibolla nii väga ei kipu nagu protestima, et kõik on nagu omad ju. Mm-hmm. Eks see ongi nüüd niisugune teema, mis... on ka võimalik mitmes suunas edasi arendada, aga kui meil on ka see noorte rõhuasetus, siis võib-olla ma küsiksin otse noorte fookusega, et lisaks nüüd sellele, et mõnikord peab midagi ka õnnestuma nendest algatustest, et inimesed kaasa tuleksid ja oma aega sisse paneksid. Kas on veel mingeid tegureid, mida silmas pidada, et noori paremini osalema saada? Võib-olla on sellised isiklike kogemusi, mida jagada ja kuidas me ikkagi praktiliselt seda ükskõiksuse müüri ja võib-olla vähese informeerituse müüri saaksime lõhkuda. Ja võib-olla taaskord Joannast alustada. Mm-hmm. See on võib-olla see uskumus, no, et isegi kui noor seda usub, et tal ei ole nagu ettepanekud või mõtteid, ma ei tea, enda kodutasandil, mida teha, no, et ei tule midagi pähe. Ja et kui ka no, nii-öelda teiselt poolt küsitakse, miks me noori siis kaasa veame, siis tegelikult... Ma ei usu, et noored on nagu niivõrd erinevad meist nagu inimestest endast, et, nagu, et väga paljusid asju, mis me nagu ise ka võib-olla, et keegi kohe nagu küsib, et noh, mis tuleks nagu paremini teha, siis noh, ainult nagu, noh, ei tule nagu mingid pööraseid ideid, et noh, et seda süsteemi nüüd peaks niimoodi parandama ja kõike seda. Aga samas tuleb, et nagu, et no see tee nagu mu kodu ees, et see võiks olla asfalt tee. Ja tegelikult siis
kui panna seda noore perspektiivi, siis need valla otsused, kust nagu me eeldame, et või kooli otsused, kus me eeldame, et tema võiks nagu hakata nii-öelda arvamust avaldama, et see on nagu lävend, siis tegelikult seal on nagu veel enne üks selline väike etap, nagu samm, et nagu kus tuleks nagu väga personaalselt neid nagu noori kuulata ja anda seda võimalust. Sest meil oligi, et ja kus ma nagu selle mõtte nagu tuli, oligi see, et oli jällegi noorte volikogu koosolek, keegi julgend veel midagi öelda. Ja siis viisin pika tee autoga, viisin ühe noore koju ja siis ta hakkas nagu mulle nagu rääkima, et ainult mulle tundub, et see, et meil on kaks klassi nagu koos, et see on natukene mind häirib, sest et vanemad poisid nagu ei tee tunnis kaasa. Ja siis hakkas mõtlema, et ja mulle tundub, et äkki peaks nagu politseid rohkem meie kodukohas olema, sest mõned nagu teevad pahandusi ja niimoodi. Et tema ei suuda neid tõlkida nagu nendeks nagu ettepanekuteks. Aga noored päriselt ikkagi märkavad nagu enda elust, enda kogemustest, märkavad neid probleeme ja tuleb nagu aidata ja toetada, et see nii-öelda mõte ja et need ettepanekud siis nendest probleemidest ka sünniksid. Sest need on olemas, nad nagu tunnevad neid. Nii et teha hästi elu lähedaseks ja anda aega. No Euroopa teemad osas päris suur edamsus ja on. Kas sa Kaarel tahad oma kogemusi jagada? Ja võib-olla vahelduseks siis äkki jätkata ideed selle asemel, et oma asjaga nagu sisse sõita. Et no pildikult öeldes, okei, ma lapsevanem ei ole, kui sa tahad, et su laps hakkaks jalgrattaga sõitma, siis tõenäoliselt sellest ei piisa, et sa lähed Hawaii Expressi ja ostad talle selle ükskõik kui vägeva jalgratta. Tõenäoliselt sa pead seal kõrval olema alguses abiratastega, võib-olla hoiad kinni, juhendad, mis iganes on. No et tuua see nii nagu madalale ära, eks ju. Kui me rääksin siin vahepeal ka sellest, et mida võib-olla Skandinaavi maad on juba nagu aru saanud, on see, et okei, et see, et sa ütled, et tee, võib-olla ei ole piisavalt palju. Ehk siis, noh, näiteks meil on samad noorte volikogu, mida sina juba mainisid, on ju. Meil on tihti peale see, et noored tulge kokku, hakake nagu siis midagi arvama, tehke siis kuskil oma ettepanekud ära. Ja noh, siin on juba nagu läbi käinud, et miks see võib-olla päris niisama lihtne ei ole. Muuhulgas on see, et sa võib-olla natukene oled hirmul ka, et noh, nüüd on nagu vallavanem, on ju. Et me võib-olla päris seda nagu ise niimoodi ei mõtle, aga selle noore jaoks, noh, et kes olen mina, et tulla vallavanemale ütlema, ta ei tule pähegi seal öelda, et see sama valgusfoor ei tööta või mis iganes. Näiteks Noorteühenduste liit on küll käinud nüüdseks Soomes, Tamperes, Taanis, Kopenhaagenis, vaadanud, et kuidas seal nagu sellele asjale lähenetakse. Ja see on päästi see, et võimalikult personaalne oleks. Noh, ongi kulukas, eks ju, aga see on ka see, et kas sa nagu tahad saada ja sa oled nõus panustama selleks, et saada või sa tahad saada ja sa tegelikult siis ütled, et noh, et miks ta ei tee ja kõik on halvasti, eks ju. Et noh, näiteks Tamperes, kui ma nüüd eksin, oli issand juba neli noorsu töötajat, et noorte volikogu tegeleda absoluutselt ka üsnagi see nagu suur linn, ei pea nagu iga Eesti kovi peale selles mõttes seda nagu üle tooma. Aga neil ongi see, et mitte noorsu töötaja ei tule ütlema, kuidas midagi teha, vaid ta õpetab mõtlema siit, no piltlikult öeldes on ju, et saada need sõnad ja mõtted nagu kätte. Ja nad lähevad ka sinna koha peale, kus see noor on, on ju, et noh, et meil on võib-olla natukene keeruline, noorte keskustega inimesed teevad nagu valmis, mõtlevad, et nagu, et miks need noored kohe sinna tormi ei jookse. No esimene vastus on see, et neil ei ole harjumust, aga viis jälle, kuidas nemad nagu mõtlevad selle peale edasi, et kuidas nagu need noored kätte saada. Täiesti pekkis võtsid selle camper vänni, mis eesti keeles oleks võib-olla siis vagun elamu, tegid selle ümber, panid laua mänge täis, panid kaks noorsotöötajat nii-öelda peale, panid telefoninumbri, kuidas ma ütlen, nagu igale poole kättesaadavaks ja ei mahu mulle pähe, lähen sinna helistame, tuleb noorsotöötaja koos autoga, päriselt inimene, kes kuulab, kes räägib, kes ei ole selline nagu, noh, ma ei tea, pean sulle monoloogi, sa ei peaks nii tegema, on ju, noh. Et see on võib-olla see nagu praktiline näide sellest, kuidas nagu minnakse nagu selles mõttes koha peale, et noh, minu jaoks on täiesti kastist välja mõtlemine, aga noh, siis on nagu okei, natuke jauram veel edasi, on ju. Need praktilised lõpplahendused absoluutselt on head, aga need praktilised lõpplahendused tõedavad ju ministrid, ametnikud, et samamoodi, et nagu ainult nendest ei piisa, et miks see Harno hange 250 000 veebilehe osas nagu läbi kukkus on ju, noh, et idee on ju hea, aga ja nüüd tulevad kõik need punktid, millest juba enam vähem inimesed teavad, nii et
Nii, Karl-Henrik, kas sa siia tahad noorte vaates veel juurde öelda? Selles mõttes mul isiklikus plaanis ma koolis käisin Tallinnas, kus ei olnud väga kaasav koolikultuur ja Tallinn ise ei ole ka ajalooliselt olnud väga kaasav omavalitsus, et selles mõttes mul sellised positiivsed näited sellest osast ei ole tuua, aga samas mida me ise oleme teinud koostöökoguga nüüd koos Korruptsioonivaba Eestiga on olnud koolide kaasava eelarve siuke populariseerimine ja aidata seda nagu koolides läbi viia just kui sellise esimese ka sammuna, et noh, siin juba see metafoor oli, et abiratastega sõitmine, et sa vähemalt sul on julgus kasutada neid digivahendeid ja oskus neid kasutada, sest juba see, et noh, sa tead, mis on PIN 1 ja PIN 2, mis nende vahe on ja kuidas riigiga üldse suhelda, et see ei ole tegelikult iseenest mõistetav ja see võiks olla käpa senna, kui sa esimest korda näiteks digi valima lähed, et muidu võib tekida ka see olukord, et ei viitsi päriselt valima minna, mõtled, et okei, ma siis valin arvutist, aga siis tuleb välja, et sa ei tea, kus su PIN 2 on. Ja siis sa mõtled, et mis ma ikka valin. Ja siis on jälle üks vähem noor, kes valib, eks ju. Et me oleme nagu lähenenud sellelt poolt, et seda koolikultuuri, et mitte jälle niimoodi, et panna õpetajatele lisakoormust, et õpetage nüüd seda ja toda ja kolmandate veel, vaid ise aidata nii-öelda valmis paketina ka aidata läbi viia, et lihtsalt praktiliselt läbi viia, et muidugi need summad ei ole suured, mõned kui suuremad koolid on vist 2000 eurot kõige rohkem pannud, kuid siiski sellega saab juba teha koolimajas midagi, millest sa tunned, et näed, minu mõte, minu idee, seal ta on, tegin ära ja saada neid selle protsessi nagu jooksul siis neid päriselulisi oskusi, mida sul tegelikult vaja on ja mis meie jaoks võibolla on iseenest mõistetav, aga võibolla 15 aasta jaoks ei ole. Ja Susu, sinu kogemused mõtted, kuidas noori paremini liikuma saada? No, siin päris palju asju on ju ära öeldud juba, et asi peab olema isiklikult kuidagi puudutama kindlasti. Et no, kas siis see sama, et minu tagahoovi teema või kuidagi muud moodi olema oluline asi. Et miks nagu tegutseda selle nimel. Kaasavad eelarved nii kohalikus omavalitsuses kui nagu ka siin mainitud kooli puhul, et see on kindlasti väga, väga hea meede. Ja ma tean, ma just täna kuulsin, et Tallinnas on nüüd avatud kaasamiskeskus kuskil pangahoone all korrusel ja mis on siis otsib praegu juhti ja seda just selles valdkonnas siis linna planeerimise valdkonnas. Nii, et kunagi kui sai Tallinna abilinnapea tööd tehtud, siis oli meil ka kaasamisnõunik, kes on täna ka siin, Kristjan Maasalu, mitte küll publiku hulgas, aga kuskil mujal publiku hulgas, kes siis tegi esimesi samme selle kaasamise hea tava siis rakendamisel Tallinna linnas. Ja ma tean, et neid kaasavaid eelarveid on praktiseeritakse linnaosad kaupa praegu Tallinnas ja need on väga populaarsed, et inimesed võtavad osa ja panevad sinna oma ideid kirja. Aga seda saaks veel suuremal määral teha. Ja no, minu isiklik kogemus on ka see, et ma olen hästi palju seda pidanud kogema, et kus kirjutatakse mulle, no, isegi inimesed, keda ma ei tunne isiklikult, kirjutavad mulle, et tehtagu. Et no, isegi kui mina, kui mitte tegev poliitikuna tollal ka siis erakonna juhina, mis ei olnud parlamendis esindatud, et noh, et kui sulle tuleb selliseid käskusid sisse kogu aeg, et siis see võib ka nagu olla päris huvitav, aga et kuidagi jah, seda motiveerida inimesi ise nagu algatustega välja tulema, et seda võiks ka kuidagi nagu aktiivsemaks saada, et sa mitte ei oota, et keegi teine sinu eest selle ära teeb, et noh, mina ise olen selline inimene, et ma
ma ei jaksa oodata, kuni keegi teine minu eest midagi ära teeb. Et selle keskkonna asjaga ka, et ma võiksin ju oodata, et need tüübid seal Toompeal, kelle hulgas ma nüüd olen, et nad võtaksid selle aru pähe ja lõpuks need head otsused ära teeksid. Aga ma ei saa ju oodata, sest ma olen ka kolme lapse ema ja no, see minu teadlikkus on selles teemas niivõrd suur, et ma lihtsalt ei saa istuda ja oodata nende härrade prouade järgi, kui nemad siis lõpuks kunagi selle ette võtaksid. Aga mul ei ole nagu head vastust, et kuidas seda teha, aga see peab tulema inimese enda nagu sisemusest, et võt, ma tunnen, et see on mul oluline ja ma lähen ja otsin mõttekaaslasi ja teeme koos. Suure pärane, meil tuli mitmeid mõtteid ja see on ka hea võimalus nüüd ülejäänud osalejatelt küsida, et mis võiksid olla veel mõned nagu head kogemused või mõtted, kuidas siis inimesi saada liikuma ja osalema? No, ma pöördus isegi võib-olla natukene algse teemaga tagasi Euroopa kodanik palgatus. Väga oluline on muidugi ka see tehniline keskkond, see veebi keskkond, kus see asi toimub. Viimatine siis kodaniku palga teemaline, mis COVID-i tõttu tegis pikem, oli teine Euroopa kodaniku algatus, mis toimus juba uuenenud veebi keskkonnas. Varem oli see, ma ei hakka ümber jutustama, aga sellega oli õudne teema kohalikud aktivist pidid siis lõpuks mingisuguses formaadis mingi kruteeritud faili alla laadima sellega siseministeeriumi kõnnima. Aga nüüd on niimoodi, et kus vähegi võimalik seal on ka ID-kaardiga sellised amet kui ID-vahendiga autentimise võimalus. Algirja ei pea andma, aga sa oled autentinud sellest ja sellest jääb siis nagu jälgijärele. Nüüd on selline lugu, et selle kampaania käigus võttis minuga ühendust üks tood inimene ja küsis, et kas siis Spark-ID-ga ei saa. Ja tuli välja, et ei saa. Ja see on nüüd siis nagu meie riigi probleem, et siin Euroopa komissionile nad andsid üle nagu need ID-kaardi mobiil-ID, eks ole, mis on nagu väga otseselt nagu riiklikud autentimise vahendid. Ka Smart-ID-i andus, siis sellega tegeleb, et see ole nagu erastruktuur. Ja mis on väga imelik sellepärast, et me saame ju Eesti e-eeskonda igasugustesse muudesse riigi keskkondadesse sisendada Smart-ID-ga ja toimub ka autentimine vastu para, eks ole, seda autentimist teenust. Ma ei saa aru, mis probleem, aga see noor inimene ütleski niimoodi, et nagu ma sain aru, et tema ütlust, et nooremad inimesed on sellised mobiiliseadmete ja Instagrami ja mis iganes usku ja kui autentimiseks läheb, siis on nad Smart-ID usku. Ja et tänu sellele, et ei ole seal Smart-ID tuge, jäi ilmselt väga palju kalgirjad andma. Ja keegi ei viitsinud hakata seal vormi täita, see võimalus oli muidugi olemas. Et siit tuleb välja jah, osaluskanalite olulisus, hoomatavus, mugavus ja nii edasi. Ja veel mõtteid? Thank you.
sellest tuleneb ka see mentaliteet, et on mis ma minu sõna ei loe. Võibolla see on nagu see reflektsioon sellest, et jah, on öeldud, jah, on tehtud, aga tegelikult midagi on juhtuma ei hakka. Et see mentaliteet on või kõrgemal seisvate või siis vanema generatsiooni poolt selline, ah, mis seal nüüd ikka, et jah, on tore mõte küll, aga leidakse põhjused, miks seda teha ei saa. Jaa, see on ka kindlasti oluline teema, et kui sa osaled, mis siis juhtub ja ütle, kas need kanalid, mis on ette nähtud vahendama kodaniku ja niisugust poliitika rakendamise protsessi ikkagi toimivad. Et meil just see sama lava eelmises arutelus oli näide, kus inimesed valisid hoolekas vallas valimisliitu, mis lubas, et koolid jäävad alles, aga mõni aeg pärast valimisi hakati koole kinni panema. Et kodanikena nad otse kui tegid kõik, aga kasu oli sellest vähe. Loomulikult selline asi õõnestab seda valmidust ka tegutseda ja osaleda. Kas tohiks öelda lihtsalt, et võibolla see illustratsioon on ka natukene selles, et kui Eestis mõõdetakse, kui usaldusväärsed on erinevad riigiasutused, siis päästeamet ja kõik on seal ikkagi nagu suuresti nii-öelda eesotsas, eks ju. Et noh, ta kõigub küll siin natukene paar protsenti, aga kui vaadata seda, et mis on tegelikult Eesti rahva keskmine usaldatus riigikogu vastu, no siis nagu natukene piinlik on küll lausalt öeldes. Et vaadata võibolla seda ka just nendes samas heaoluriikides Põhjamaades, eks ju, no ei kujuta ette, et sihuke olukord oleks. Et kui ma tohin lisada siia, et siin täna oleme Soome, et kolm korda nagu hea näitena esile tõstnud, et ja ma tuleks tagasi siin selle juurde, millest ma ennem ka rääkisin, et see on see, et kuidas poliitikud siis või kuidas valijad saavad seda tagasi sidestatud infot siis et mitte et see, noh, meil on ju nii, et sa lähed iga 4 aastaga sinna valima ja siis sa teed selle otsuse, aga nagu vahepeal ei toimu midagi peale arvamusfestivali enam vähemalt. et poliitikud ei saa seda vahetud tagasisidet oma valijalt, et kas nad on rahul selle tööga, mis tehakse. Et ja siin ongi see läbipaistuse küsimus ja see, et kuidas poliitikud võiksidki rohkem arutada ja neid otsuseid nagu rohkem ka avalikusega ja huvitatud osapooltega rohkem läbi arutada. Ja need samad komissionide tööd on näiteks üks koht, kus seda tegelikult saaks teha, et inimestel tekiks parem aru saama, et kuidas need otsused on sündinud. Et siis ta saab ka võibolla rohkem usaldada ja see poliitik, kui ta saab nagu vahetult tagasisidet ka selle oma valija käest, et kuule, et mulle ei sobi see, mis sa seal teed, et sa lubasid mul ühte, aga praegu teed sa midagi muud, et siis saaks korrigeerida vastavalt oma käitumist. Nii, paistavad teema on erutav. Ma võtan veel viimast 2 publiku sisendit ära ja siis kasutame üle teha siin ringis. Kõigepealt ja Herle, sa soovisid veel lisada. Aga muul viisil saame väga
ma tean , kus sa elad . Nonii , ja siin oli ka siis . ja praktiliselt täiesti nagu kogemus . praegu on ju tegelikult meil probleem ka ju Riigikogu tasandil , et meil Riigikogus ei toimu arutelusid eriti , et nagu te nägite kevadel on ju , et see . Joanna Tapjurter ja Kaarel oli vist ka järgmas , jah . Siin on nendele küsimustele vastusena me enda organisatsioonis TT Demokraatia Keskuses tegelikult tegime just kevadel sellise parlamendi arendamise mõtestamise , et mida on vaja selleks , et päriselt meie nagu parlament kui oluline demokraatlik süsteemi institutsioon areneks . ja üks nagu valukoht , mis tuli välja , oligi see , et Riigikogu Kantselei on tohutult alamehitatud , alarahastatud , et just neid funktsioone täita , informeerida , toetada saadikuid selles , et nad saaksid võimalikult head laiapindset infot üldse selle kohta , mille kohta ta siis nii-öelda , mille kohta ta hääletab , et ta saaks käia rääkimas , et kõik need funktsioonid eeldavad ka tihti nendele saadikutele abi , jõudu , informatsiooni , nõu juurde , aga lihtsalt kantseleil ei ole võimalust rahaliselt seda neile pakkuda ja nad tunnevad , et see on nagu hästi nii-öelda suur selline koht , kus peab arenguid toimuma . ja nad nägid ka , et me seal arutasime ka erinevate Riigikogu fraktsioonide saadikutega neid samu probleeme ja nad nägid ka , et seal on , et nemad tunnevad ka seda , sellest väga puudust , et jõuaks kõike teha . et seal oli saadikud , kes tõesti tundsid , et nad tahavad erinevate asjadega tegeleda , aga neil ei ole seda nagu noh , et nad ei jõua kõikidega tegeleda , et seda tuge on vaja . ja tihti ma arvan , et see nagu sama nii-öelda analoogia , et me võib-olla paneme rõhuasetuse sellele , kes on esindajad , poliitikud , kes paistavad silma ja paneme kõik ootused neile  aga et võib-olla ka noh , KOV tasandil , noorsootöös , hariduses , igal pool seda nagu tugistruktuuri ja jõudu lihtsalt ka ei ole ja see jääb tähelepanuta , sest see nii-öelda rõhk ja tähelepanu on sellel nii-öelda sellel , kes peab särama ja et riigikogulaste palkadel ja kõigil sellel . ja nüüd vaadates kella , kõik saavad ka oma lõpumõtted ühtlasi anda , et siit Kaarel jätkab  okei , hästi kiiresti siis , ei taha nagu halvasti öelda , aga Eestis on nagu sihuke ütlemine , et lollidelt tulebki raha ära võtta ja tundub , et kohati nagu meil on seesama , aga ainult lihtsalt , et häältega , eks ju , et selles mõttes , kui me vaatame , kui stabiilne on Eestis mõnevõrra nagu erakonnamaastik olnud , et ühe erakonna puhul , kas oli 17 aastat järjest , on ju sihukest asja nagu väga nagu niisama naljalt kuskil nagu ei näegi , et on ju . lubatakse , siis ei tehta võib-olla ära ja see ei ole üldse nagu nüüd praegusel hetkel ühegi erakonna suunas , ma nüüd täpsustan , et see on nagu igas suunas , on ju . Lubatakse , siis läheb 4 aastat mööda , inimene unustab ära , lubatakse jälle ja see läheb nagu uuesti sinna peale , et noh . ja ma nagu jõuan võib-olla sellega sinna , et tegelikkuses ma ei tahaks nii väga seda rahvasaadikut süüdistada , et nagu natukene ütlen halvasti , et süüdistaks rahvast ennast , eks , et noh , et me oleme ikkagi valdavas osas nagu üsnagi palju süüdi selles , et kes sinna Riigikokku jõuab , eks . ja see natukene võib-olla näitab ka seda , et see rahvas peab nagu targemaks muutuma , sest et ega Riigikogu liige teeb ju seda , mida tal nagu selles mõttes lubatakse teha
Jah, võib-olla kiire veel mõte, et kui vaadata, et mida näiteks noored tahavad, meil oli ju Eesti Noorteühenduste Liidul see Riigikogu valimiste platvorm, on ju, siis ongi see, et Riigikogu kodukorra seadus peaks olema ümber tehtud, on ju, et peaks olema saadikutel näiteks kohustuslik kõrgharidus, aga siis tekib see küsimus, et aga kas see on representatiivne demokraatia, kui sa paned nagu mingisugused, kõik peavad olema esindatud, eks? Ja noh, noored näevad seda, et tegelikuses kas nagu saadikutele peab sundima peale või siis on nagu see, mis on nagu realistikum, et Eesti inimene teeb teadlikuma parema otsuse, et ei oleks pärast mille üle nagu nuriseda. Aga noh, seda imet jääme siis ootama. Aitäh. Karl-Henrik, sinu lõpumõtted? Jah, ma jään hästi, hästi lühidalt, siis et jah, koostöötahet on rohkem vaja kindlasti, et ja siukest, mis eelmisest arutelust ka käis läbi palju, et motiivid oleks ausad, eks ju, et kui sa tahad tegeleda mingisuguse probleemi lahendamisega, et siis sa tegeled selle probleemi lahendamisega, mitte teiste kas siis poliitilist jõududa või muud moodi kellegile kaikaid kodaratesse viskamisega. Aga eks lõpuks ole, et kui poliitik sind ei kuule, siis tuleb ise poliitikasse minna. Ja suga sum. No mina nüüd ütlen siin lõpus, et tehtagu, et noored ja aktiivsed kodanikud leidke üles oma mõttekaaslased erinevates ühenduste kaudu ja tuletage poliitikutele nende antud lubadusi meelt ka valimiste vahelisel ajal ja nii kõvasti kui aga jaksate. Et kokkuvõttes me näeme, et osalusrevolutsiooniks Euroopas on meil vist tõesti vaja veel päris palju inimliku energiat, ajaressurssi, raharessurssi, kanaleid ja nii edasi. Aga eks tuleb siin samsamult minna ja ma loodan, et ka see kogemus siin ja minu arust oli väga positiivne, et ka osalejad nii palju sõna võtsid, see annab julgust, et me selle osalusega ikka tasapisi paremaks saame. Aitäh kõigile ja järgmiste kohtumisteni!